Ostrich and Nelly. Ostrich and Nelly. Hakkaa kiireminen tyyli telefoni. Kaksi game. Miks oi ääntö? Voh! Hendrik, teillä paistab Viljandis päike. Ma ei ole isegi Viljandis. Ma olen linnast väljas. Jah, mingi talu. Teeme video kõne. Ma ei saa samal ajal. Ära nagu, kas sa näed just seda video? Ma ei jõua kontsutada. Oota, mul laeb. Kohe. Mul läheb sisse siis. Nii, tulen juba. Mingi kuritu fucking asi. Oi. Mis on ette, ei taha? Tuli just ära. Hakka peale pihta või. Vaata mingi teine auto, ma ei saa siia tulla. Oota. Mis on kiitest? Hakkad jälle pihta või? Sule. Seda kuulis või teada? Ja, ja. Mul ei just ole. No purksina. Purksi putka juures oled või? Oota. Ma võtan mingi siukse. Selle Peter Pini auto tule juba. Oota. Mul on valget värvi pisterbiini auto. Sina sõidad sees. Autost! No sina sõida eest juba! Sõida! Oota! Sellega ei saa nii kiiresti kui minu lemmikute autode kaika. Sul on mingi taheglased vanab parsad. Ma liia pilet kursi kohta. Kas sa oled see inimene või? Oot, ma tulen sinu autone. Tere, kuhu sa lähed? See inimene ei ole seegi. Heldra, ma näen sinna. Ma näen ka siin. Joo, enti. Joo. No sina võta see siis. Ma sain istuda ette joo. Sina. Näe, mine sina sinna, mina näen sinna. Ok. Mis on päe?
Noh? Tuled! Ei! Mulle on niitä... Oh my god, miksi mulla? Ja mä tulen sinne muuta. Että sulla on minun auto. Ensin, siellä on auto kiinni ja mä tulen sinne auto läpi. Koko nyt. Teet niin maati vai leftit vai... Mä olen left. Ensi, tuita! Miksi sä leftisit? Minä lähden ennen mänku. Ei, minä lähden ennen Robini kautta ja sinä tulet minun kautta siis. Vanaema! Ihma jälleen kuin satama. Sa pead ühte teise kohta minema. Kas sa pead seal nurga taga elama? Seal, kus sa keerad kohta. Väiks tüüp võtis just selle sama koha ära. Vist? Jah. Endre! Noh! Kus see purk siiam on? Oota natukene. Kui mul üks sõber joinib, siis... Ma ei lähegi ära. No ma aut ära ja sa viid mind purki ja ma ja viid mind tööle. Oota natukene veel. Tule minu juurde. Mina sinu oma töökohta. Siis on sun nimi kirjoitada ja selle kunda töökohta. Ei, sõpradega on hea üle ära. Kus oled? Kus sa oled? Olen sinu juures. Suunisemast. Sa pead ühte teise kohta minema. Ja sinna kuredi see... Ei, sina. Mis asja? Panen auto garaaži. Sul ei ole garaaži. Ja sul ei ole garaaži. Miks sul käsi püsis on? Oota, kus sul punane rollikus on! Mine korraks lefti jälle ja siis... Ja siis tule jälle minu kaudu. Ma ei mõtlen sind! Ma mõtlesin sõpra! Ma olen siin. Jah, sind, jah. Ma olen ju purtsi jaama minna, aga kuidas ma saan siin? Ja tagan siin! Oota, natukene veel! Kas sa oled punane rollikas? Ei! Ma saan punase raiga kakki, mama. Siis...
Tule siia, vaata, vaata siia. Siia poole. Menit, siia poole, kus ma hüppan. Siia poole. Mitte sinna. Selja taha. Selja taha. Poing. Ma olen kuni nüüdse. Jah, siia poole. Siia. Mingi. Siia. Kabum! Vaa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 a
jahutuks. Aa, mun on ostamatta. Kas sen kauksi? Mutta kun sen kauksi... Oi. Mä kajen jää. Kutsu auto väliin. Mä oon voittanut yhden auton huipun. Se punainen raidi on nää. All out, sweet of you, man. Kus sä olet? Mä olen siinä työn juuressa. Koko. Et sinus tie. Kuhassa kurat poleet! Tulka! Älä sä korjaa! Kus kohassa olet? Voi, mun puhumalle ei. Mis asja? Tule töö juurde. Mis sa rääkisid? Tulen töö juurde sul või? Mis asi? Puru peal olen ja ma ei saa üles sõita, kus on auto. Nagu vaatan, et tooli. Mis kuredi fucking tooli istme? Hallo? Kus sa oled praegu? Ütle oma asu koht. Kuhu? Mis kursi fucking siin? Mis ma ära võib? Kas tume sinise juures või? Mida vittu? Ma ei... Ah! Hallo!
Ma olen sinu juures. Ah? Ütle maja, kas oled mingi kuskil mingi maja juures? Sööd hamburgerisse. Siis on maksin kohtuda. Kuhu te juures? Ah? Mis asja? Ma? Miks? Joini tagasi minu juurde siis. Ma ei tea, siin on mingi hallsein. Hallsein? Kas mingi pood või? Mul on auto kinni. Ma ei leia oma töökohta enam ülesse, braava! Oli vaja mul sinna minna! Kuhu minna? Sinna punasesse autosse! Lifti ja tule minu kaudu tagasi! Lefti korraks. Lefti. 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 Jah, korraks. Ja siis tule tagasi mängu. Sama asja, mida ma rääksin. Ma saan auto kõhte, jah. Tule nüüd! Kõtta, ma mingi paneb seda. Tõse kihute siin mul. Oh, ma olen tultud järgi. Ütle, kus sa oled töö juures mul. Kus kohas? Kus kuradi pers? Kus kuradi fucking töö juures? Sa ei tea, kus minu töö annan, jah? See töö kadus ära. Või. Sa ei tea, mu töö juures! See siin või? Mis asi ma ei näe ju? Ma hüppan su auto peale, sinise.
on see pruun auto. Jaa. Selles mängusis asu. Oh, tule peale! Kas ma istun ette või taha? Taha! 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 Ma ei... Kus me nüüd lähme? Näe! Võta see siin! Kes võttis selle kodu? See rops! Kudas? Oli hüppa autos välja siis... Luna hoomil oli ka just siukene auto! Oh! Ühte enne... Ma sul on ju sõbra olis täis. Võid ühe sõbra. Oh, ma saan rooli minna. Tahab sõbra. Ma tahab ka võibolla sõbra olis täis. Kohe ma tahan kohe. No, oli... Kait! Ma lähtsin su auto ära. Suva, võtame uue auto, nii. Võtame selle Volkswageni. Indri, kas sa mind kütuse jaama ka viid? Oota. Oota. Indre, sa sagistad teisele, et sa ei vii. Oota! Oota korraks, mul üks sõber jälle. Auto lilo. Auto lilo. Tun tun tun. Oota, ma teen suuremaks endast. Ah, ma siis sisse on tuon nja. Paistab maal päike või? Ma, pilves. Kuuli. Üks. Oota. Võta üks inimene sõbra listi. Vaata, näed all ja siis... Auto lill. Hallo! Võta auto lill sõbra listi! Mida? Auto lill! Näed all ja siis vaata... Vasukule! Sul peaks siin üks... Vaata alla ja vaata vasukule! Indri, kuhu sulle kiita lähed, sa ei võta kohe. Võta mind sõbraks. Jah. Vasa kule üle alla. Tead? Minul on parem. Kumb sul see on? See on sul vasak. Okei, okay, te vajasite minu autot. See parem. Kumb sul on see? Ma tule peale! Vaata ühe... Võta auto lill sõbra listi, palun! Ma olen kirjas on auto lill. Ma ei saa teie staru! Võta auto lill sõbra A-U-T-O-L-I-L. See sama inimene, kes see... Kes kõndis? Jah! Nagu su... See minu sõbra listis. Ma viin ta sinna. Oh! Okei, sinu luuva! Ei roti. Paista taha! Oh! Vajuta! Vajuta autonil! Mingi ilma väli üks asi! Ja siis... Mine nagu... Mingi A lõmpus! Selge!
näe, see sama inimene. Miks sa sõbralisti teda ei võta? Seda sama inimest, näe siin. Ja vaata, mida mõtti süppab. Näe, see sama inimene siin. Jaa, vaata, ma hüppan. Vaat see sama inimene, võta sõbralisti. Okei, nii. Ei, taha aru, räägi kõrvega. Võta see sama inimene, kes siin on. Võta see sõbralisti. No mida nüüd on? Kuule, ei roti minu autot seal. Okei, Henri, ma võtan sinu peale. Sa võtsin mu auto ära. Oi, ta on võtis minu auto pärast. Oota, las ma võtan, las ma võtan. Sõida! Oota, kohe. Sul peaks nüüd kiri ette töö. Tulema alla. Jah. Seeva! Jah, ja vajuta mingi... Oota! Kus on? Esimes tähte. See, kus esimene kiri, mitte teist kirja. See on kust... Nagu kust... Esimes kirja. Jah. Kus on mingi tekst lööb ette. Ja siis minu pilt välja näeb. Jah. Robi! Halo? Võta sõb... Sa hakkad nagu leftima. Vajutu sa... Kus sa leftimine on? Nagu kriips, kriips, kolm kriipsu. Kaks kriipsu. Ja siis sa hakkad ketrama alla. Näed autolil ja klikid selle peale, mitte VF, mitte nagu, mitte lippu ja siis seda esimist, seda kolm. No! Ma ei tea, mida? Mine nagu kõige esimene siin, nagu hakkaks liftima. Hakkaks nagu liftima. Mitte ei kliki lift, mine alla. Mingi sõrmega alla. Jah, hakkad otsima nime autolil. Auto lill.
hakkaks nagu leftima. Ära klikki lefti. Kus need kreepsud on? Kus on need piltid? Vaata, siin on nagu see... siin on nagu seadmed, nagu lippu, piltid. Noh, siuke seadme, siukse asja, lippud. Need kolm! Kus saab auto värve vahetada? Kolmas. Nagu neid teha või? Neid või? Hakkaks nagu liftima! Nagu lähed ära, aga sa ei lähe ära. Mine alla! Ta vaima ei saa enam. Miks? Ma... Nimese auto. Mõiga kõik. Jaa! Kus see auto? Mina nagu... Seis on! Selle nimi oli! Joo, auto Lill! Vaata, kus ma sõisan! Auto Lill, lefti! Mine alla ja otsi mind! Ma tulid need sildid ette! Hende! Ma tulid need sildid ette! No! Jõitsi auto linn! Oota, ma teen sulle video kõne ja vaatan, kas ma saan. Koodin meie video. Palju me teeme? Päris vabandavane. Ei. Mul veel käib. Mul veel video siin. Natukene. Natukene. Meil läks nii kaua aega seda pois õpetada. Jaa, ta on täiesti noob. Jaa, ta ei saa aru. Kus ta helistab? Nüüd ta helistab. Oota, juppen poh. Lõpeta, Heidi. Kus sa leidsid selle sõbra? Robini või? Jah. Kaare koolist. Jah. Mis ta rääkis? Kus sa peed? Lähme sõbradeks! Kui ta rääkis? Rups. On mulle kui kõrgi, mulle kui pahulla ka. On nii kaul. Mitte Raiko? Raiko? Olen on ka meie sõber. Teeme lihtsalt üks. Teeme kohe kesti. Selge. Oota, ma lähen korraks leftim. Noh! Mängida veel! Aga ma ei saa! Miks? Mul telefon tõllerda! Jasja! Olgene, sulle täpselt. Mine Robloxi ja näed seda sinist asja. Mis on kirjas see all? Aga kaks. Oota. Pidi eelistama tagasi mulle. Jaa, ma ei saa arvastama nii kannatada. Ah? Ma saan nii arvastama kannatada. Oota, ma ootan. Miks sa liitsas see? Noh! Saamat telefoni.
kuidas sa räägid siis? Oota, ma proovin. Ma ei saa oma telefoni külarile panna, see läheb ruttu kinni. Ma ei saa. Ole korra veel kinni. Päris vabandage. Oodake, ma panen varstele, ma ei võta varsti tal... Nei, noh, kõnesi vastu. Jah. Päris vabandage. Aga nüüd, ei. Oota. Nuh! Mis sa tahad? Ma tahan, et mu telefon tööle jääks. Palju sul protsente on akul? Ah? Pane võibolla on aku, hakkab tühjaks su saama. Jop. Pane kurkini. Ei ole kord. Mina enam vastu ei võta. Ma ei võta. Kas ei võta enam tema vastu? Käime samasse mängu või? Jaa. Vabandage, päris vabandage. Tõesti närvi ajab juba see üks inimene. Jaa. Tüüb mängib ainult ühte seda sama mängu. Mida mängib seda ralli mängu? Ei. Üks mängib. Mida saab ainult arvutis mängida? Üks mängib boksi mängu. See mängib seda. Ja ta on päris nõub, ta ei oska ehitada enda kasupäidat. Ja siis ta ütleb, et ma olen bro. Mingit ühte autot ei ole ta lahti ostnud ju. Ja siis ta... Ta on kuus. Mida? 62. Ma saan ühe auto osta. Varsti. Mida ma saan osta? Oh, mu saan selle! Suur auto ta osta. Ma saan... See... Ei, mitte sel. Sa saad ju varsti selle osta ära ju. Tää on liiga muidugeks. Ja ta ei uska enda kasude jääb vahetada. Oh, sa saad ju varsti selle ostama, oli. Ja. Selle ma siin aju. Aga okay, ta saab nagu kasutajad nagu vahetada. Jah. Yeah. Minul on ju kaks kasutajad tegelikult. Mitte tal on? Üks. Mul on ka üks. Tiedä. Meil oli Kadri, kes kogu aeg... Oh, näe siia. Meil oli üks Kadri. Mina esimesse, ta teisse või esimesesse? Esimese. Ok, ma võtan teise siis. Oota! Aja, ma võtan selle. Esimese. Me oleme naabrit siis. Ja ta, mäletas, et meil oli Kadri. Jah. Ta on päris roll. Jah, ta kogu aeg teeb oma ainult riiete vahetust ja midagi muud ta ei teegi. Ta mängib seda mingi ujumismängu. Jah, mis on väga igav. Lased ainult orudest alla ja ongi kogu lugu päevitad ja ongi nagu mingi puhkus. Jah. Aga Robloxis mängib puhkust, et ma puhkan. Ja seal on mitte tagasi teada. Kolm. Kaks? Kaks, ei, ta oli kolm. Esimene ta oli vana kasutaja. Mm-hmm. Ja ta tegi veel ühe kasutaja. Ta on mitu kasutajat ju. Jaa. Olnud. Miks Kadri? Ja teine kasutaja häkkis ära. Tun. Mikki ton nüüd on. Tun. Kas kes on kunagi... Kas Kadri on kunagi nagu... Kadri on meie natukene videos olnud. Ja, ma pean ikka... ma pean korraks leftima jälle. Jaa. Mul on väga imelik nägu. Mul ei ole nägu seal raudrüüs näha üldse. Ja mul on see näoskin ju kadunud ära täiesti. Võin näidata. See. Kuri see. See kuri nägu. Jah. Imelik. Vaata nüüd. Nagu. See on kadunud? Mhm. Oota. Klikki siia. Ja see mingi nägu. Oi, äkki sukkane. Nägu. Siin. See ongi õige nägu tal. Jah, nagu viskas ta nägu. Meil oli Kadri. Ta mängis nii palju Robloxi. Mängis mööda misterit. Ei, ma võtan
see Robin. Ma pean vist ploki ikka panema talle peale. Sa saab ploki panna. Mm-hmm. Blokeerin tal täiesti selle telefoni ära. Teie siis ta ükkes, miks sa võtta mind vastu? Ja lõpin ta telu ära. Ei, see oli Kerstin. Jaa, üks kord oli Kerstin. Ja meie... Me ei julge seda rääkida. Ja ta on päris hull inimene ikka. Jah, ta tegi telefoni kakki. Ja me ei räägi Hendrist, ma tean, mis tead. Ja Hendri, ma räägi Hendrist. See oli jube lugu. Jaa, ta lõihkus täiesti. Ta tegi nii puruks selle. Jaa, täiesti jupideks. Õnneks mul jäi see ainuksena järgi, oli mul ainuksena, jäi mul järgi ainult see simkaart. Kõik täiesti tükkideks. Täiesti tükkideks. Tere. Tere. Aga kuidas mul sobib? Hästi. Hästi. Nägu. Nägu ma mõtlen. Ma mõtlen nägu. Väga hästi. Ja kas sa mulle meeldib see? Ei. Kus sa meeldib see kott? Ei. Nice. Täna on see Halloweeni kott. Jaa, ja see on nii nõme, et see... Mida? Tahad teada? Ühel lemmikul, mul lemmikul YouTuberil ju... Mis tal oli? On miljon Robuxi. Aga ta läks ära? Ta... Tegi väga lolli asja. Oi, mu vana sõber. Mis on? Mhm, on üks. Ma ei tea, seda sõbralisti üldsegi. Ta on seda inimest siin sõbralisti. Hendri, millal sa hakkasid Robloxi mängima? No, mitu aasta tagasi. Nagu... Siis... Me õpetasime Hendrit ja Kadri oli ka. Ja Kadri siis mängis nii palju neid mängusi. Tegelikult minu lemmik... Üks mu lemmikutest YouTuber on... No, lõpeta, head päeva. Ta kuulge helistab meile, sest me rääksime nii palju temas juttu. Nagu, mine sinna ja siis ta rääks mingi majadest. Ja meil läks kõrge. Oota, ma teine asja. Ma pean just ikka ära selle ära blokkima. Ja täpselt video sees. Ära jõutab enda teha. Ma näe siuke siis niimoodi käibki siis bloki ongi blokitud nüüd. Ei nüüd ta ei saa helistada. Oota, kas ma pani õigele? Jah. Peet! Peet! Miks ta peet? Miks sa panid temas peet? Peet. Lihtsalt tahtsin. Ma tulen kohe mängu tagasi. Ja siis meil oli üks sinu koha. Meil oli Andri. Meil on Andri. Jah. Ta ei oska üldse ka Robloxi öelda. Ma mängin Robloxi. Ja siis ta ütles... Palju sulle mani on juba? See sõber kustutas see Robloxi ära. Vend kustutas. Ei, ema. Noh, õde tal. Mis sul nimi on? Palju sul raha on? Money. Näita. Sõitsegin natukene veel. Natukene veel, siis ma saan selle osta. Ja see BMW M5. Jaa. Siis sa saad 235 plus... Tal on... Plus 35. Mida me veel räägime? Ma siin on üksed masinad tal ostetud juba. Vana siuke... Ja Hendri alustas... Volkswagen. Hendri oli viimane, et ta tegi enda need asjad ära. Ja mul on ainult üks auto. Ja millega sa alustad nagu, sa tead seda mängu nagu... Alustada, siis sa hakkad kohe esimesel... Põrnikas. Esimene on see plate siin ja siis on põrnikas sükke. Ja siis sa hakkad tasakese nagu üles minema. Peet... Nagu see... Mis selle nimi on? Mini auto? Mini Cooper. Ja siis... Ennem pead selle ostma siin. Klaasid, ei, selle, siis klaasid, no selle asja, vaata siin, selle asja siin. Otsa pade enne ostma ja siis saad selle. Ja siis sa ostad veel kella. Ja siis
siis sa pead ostma need kolm autot. Mm-hmm. Siis on veel siuke, siis hakkad siukest mappis. Noh, siuke asi on sul siin. Siis on sul mingi töötaja siin. Siin hakkab töötaja sul olema siin. Ja siis on karas ka. Siin on üks siuke putka. Noh, no, tegelikult süüa saad. Mille sa hakkad siis karasis? Ja siis sa saad, siin on sükla. Noh, siin on kaks söökimiskohta. Siin on ka, mm-hmm. aga tiivan. Mm-hmm. Mulle ka pakku tühjaks saada. Sa saad ka võtta ju. Mida? Oota. Oodake natukene. Palju sul on pluss asi? 20. Okei. Kiristi! 20. Opata nagu see, kes taab. Mulle hakkab kohe hakkab plaati otsama. Ja selle see meie sõber oli natuke naljakas ka. Remedalt. Mis ta rääkis enne? Mis ta rääkis enne? Näe, sina võt... Mis ta rääkis enne? Sõber. Mis ta sõber rääkis enne? Pikem. Sa võta siis. Natuke pikem. Mul on juba natuke pikem. Jääb, kas nüüd lõpetame video ära? Ei. Võtku nüüd jääme veel. Ja siit meie sõber. Siis oma sõber. Mis ta nalis tegi? Mida ta nagu natuke naljakad oli? Mis oli? Ma ei tea, mis ta oli naljakad oli. See on nii rõv. Emme näe, kas on kogu meie naarsine. Ja ta ei oskanud öelda ju seda sama asja, mingi autolill. Jaa, ma tassin tema sõbraks võtta. Jah. Nüüd ma hakkasin mingi võtta autolil sõbraks. Jah, autolil, mitte mingi kuridi fucking teissugused. Need pilv. Jah. Jaa. Lill, mida sa nuusutad alati ju. Jaa, mitte nagu. Siis ostad veel. Ja siis ta kirjutas mingi kuhkile autolil. Kuhkil kirjustas auto lill. Kas sa saad eesti keeles olla? Saan, aga pean kirjutama. Nii nõme. Sõber saab eesti keeles kirjutada, aga mina saan... Aga mis appi sa pead alla tõmbama? Aga see oli samane, aga nii. Anna see rääkimise juttu ja siis kirjuta. Oda, mida? Ei, aga mina tahaks ka ise olla, ise nagu eesti keeles ka rääkida nagu. Ja sellise klikid seda ja kuhkli kirjutad. Tere või? Jah. Hei. Tere. Jah, see. Ongi. Aga sükleset sa ei saa. Aga mul vahel ühe korra, kui ma ütlen tšau. Tšau. Ütlen siis ta seda kokkblokib. Siis ostad veel sükse ukse omale. Mm-hmm. Siis sul tulevad imelikult sükse kiviasjad siia ette. Mis kiviad? Need vaata siit kiviasjad. Kiviasjad. Siis hakkad siin tegema asju. Siia seina pead tegema. Mingi kummikud, ma arvan. Ja siia veel. Ja sa saad siin uuedada enda autot. Ja siia pead omale selle üks asja ostma. Siia pead ainult üks 50 vist. Oli vist. Ja siis oligi. Tal on kolm autot veel ostmata vist. Ei, neli praegu. Tostab täna ühe autora. Sinu super oli ainult kaks autot, see ja see. Jaa. Ma ei tea, mitu pappi oli tema. Kas sa kunagi tema... 1000 ju pidi olema. 1000 oli. Nagu miljon. Ei, 1000. Ainult 1000. Jaa. Ja näe.
Miks ta ei saa raha juurde? Ta peab sõitma autoga. Ei, ta ei viitsi lihtsalt passida. Selle pärast. Sina juuad ju bussida ju. Passida. Bussida, jah. Üks kord Hendri oli suge sõna nagu buss. Jah, inglis keele tunnis kirjutati buss. Nagu ma sain suksed naerku rambed, et oi jaa või keela. Oo, sul on 20 veel vaja ju. Jep. Siis ongi. Saad oma BMW i2. BMW M5. Miks sul on imelik hääl? Mul on ka imelik hääl, ma teen videod. No, vahel on ja. Isegi mul oli eile hääl täiesti ära. Mul oli mingi peenik hääl. Tere, minna. Ma ei saa üldsegi aru, mis selle risi rattal viga on. Ma võtsin ühte kommi. Noh, sõin tegelikult šokolaadi ja. Ja siis sa saanud rääkida? Ei, ma rääkisin pool tundi ja sõin ühte. Sa oled nagu beebi. Kus olid nagu beebi nagu Kerstin? Nagu tere? Niimoodi. No, natuke üle imelik hääl. Ma ei oska. Duelia, duelia. Ei. Lähme sõitma millegiga või? Jah, lähme. Hamburgile see, aga me ei võta lähe seda samat tüüpi kaasa. Ei võtagi, ma võtan oma i8. Jää. Üks kord me võtsime... Ma võtan ikka selle. Krabuleti. Karavan lähe. Krabuleti. Või. Nii, sõidame siis... Rabuletiga kuhu siis? See kus on? See ma võib vaata. Okei. Kes on need hamburger? Jaa. Rämed on. Robot. Jaa, ta on siit imelik inimene. Vahel on hea inimene, vahel ütleb, et ei taha raha. Järgmine päev. Anna mulle 500 euri. Ja kas antsid temale? Ei, ma siin tal tappa. Oi, vabandust, sõna tagasi, võtan sõna tagasi. Ja vaat, kogemata see oli... Ma sõna, me oleme väiksed lapsed, mida osaks pöörda. Jah. Mu isa on väga vägivaldne. Mis on tab? Ma annab kogu aeg peksa mulle. Miks? Tegelikult see... Sõltasid lälle peksa. Vabandus, lälle võtame sõnad tagasi. Isa on näist imelik. Ja mul on imelik hääl ka pärast. Lised, nagu... Ma räägin, mul on nagu... Mis mu hääl nagu välja näeb? Ja selle... Ja selle... Sõime hamburgeri ja siis lõpetame selle video ära. Ja ostad omale uue autoga veel. Siis. Ja. Enne ma pangu tema raha. Ma olisin 301. Kas te mille me lõputame? Sööme kõik ära. Arma sõin juhe ära. Mul on kõht täis, ma sõin nii palju hamburge. Me võtsin nii hamburge. Nii palju. Mul on mega üks veel alles. Mul on mega veel. Ma pean veel natukene ootada natukene. Saad ootata natukene. Lõpetame siin, aga nüüd seitsame siin ja siis lõpetame video ära. Ei, sa pead ostama omale uue auto ju. Siis me lõpetame video ära. Jah. Oda see, siis läheb nii kaua aega see video. Mulle kestab nii. Võtame, ostame veel ja siis ootame. Must on nii palju neid. Siin ma raskan. Jaa. Mina enam ei kuluta ühe auto jaoks. Miks sa lihtsalt võtsid hamburgerid? Mul oli kõht tühi. Mul on väga vildakas. Väga vilduva parkitud ikka. Mul on nii ligidal. Tuled nüüd? Jaa, ma tulen. Ei, Kaja! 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 Kaja!
Ei, ma pean mõned asjad veel tegema ära. No. Ja siis Hendrik on üks kasutaja ka arvutis. Jaa. Ja ma nimelt Hendrik. Hendrik, mis nüüd? Hendrik, üks, kaks, kolm, neli, kuus, viis. Ja siis võtake tema sõbraks ka. Jah. Oh, ma parkisin sul täpselt niimoodi ja väga hästi ära. Siis kelle see kodu on? Sinu kodu? Sinu. Minul on see astatud juba ju. Ma olen su naaber ju. Mul läheb kova aega. Palju sul on? Nii või. Kui 90 saab sul? Ma siis me lõpetan video ära. 10. Siis on veel 10 vaja ja siis ongi. Sõidame kuhugi heasse kohta. Räägime lihtsalt juttu. Kuidas meie? Mis esimene Roblox oli? Mis esimene mäng oli Robloxis? Ma ei mäleta. Ma ka ei mäleta. No mis ta isa juba? Sa isa väga imelikult räägi. Miks sa autos oled? Lähme lihtsalt jalutama sõitmas. Ei, lähme lihtsalt teeme siukse ringi ja jalutus käigu nagu. Olgu. Kõige kõnime niimoodi, vaata, kui sul nii ka... Hüppa välja. Hakkame siit nagu siit pihta. See on ma burger ära. Või kui sa ei taha... Mul on üks burger alles. Kui tahad. Jami. Nii. Oota, ma unustasin väga halu. Oot. Võtta siin, siia kohta. Siia kohta. Ja siis hakkame nüüd kõndima lihtsalt siia ringi. Siis saame head jalutuskäik. Me saame õhku. Mängus ei saa õhku. Aga päris elu uus saame. Miks auto tee peal käi nii? Ei tohi. Ei tohi. Miks sinna ka saab kõnit parki? Ma läksin läbi. Oota, vaatame teed. Tule tagasi. Oi! Vabandust! Suudas siis teed vaatata! Vabandust! Okei, nii, vaatame! Sa oled mingi imelik! Vaatame sinna! Vaatame, kus keegi ei ole! Ja minna autot! Okei, nii, kõnnime! Ma olen nii su peas! Okei, nii, sealt räägime juttu! Kus sa kunagi... Palju sul mani on juba? Ma panen natuke veel kogume. Mul on äkki. Vaatame, et mul on mul papiimu. Tere, minu järgi nüüd. Ma saan neljaks. Ootan siis. Kõni. Mul on sussid jalas. Mul on sussid jalas. Täna ilus päev, Henri. Värsk õhk. Ei olnud isa nii palju. Jah, see loll inimene on üks ja segas meil. Ja see lükkus meie elu ära. Ei mängu natukene. Tuju tegelikult natukene ka. Ja me lihtsalt tegisime üks nagu meie tegime videojad ja siis tuli see pois. Jah, see Rob Peet. Mina panin ta nimeks Peet. Ja siis tema ongi siuke nagu Peet. Peeter. Pet. Pahandusi. Pet on teissugune inimene. Me teeme ringi. Pet on siuke nagu sõkesi. Siis kui see bensu jaam tuleb, siis me keerame otse ringi ja lähme tagasi. Sobib. Me lähme bensukas. Ja siis võtame asju, siis võtame auto. Ei. Siis me jalutame niimoodi tagasi teise poolt. Mul meeldib värsk õhk. Nii, kohe jõuame, kohe jõuame. Jaa, me oleme nii, nagu me oleme nagu... Kuhu ma jooksen nüüd. See on väga imelik. Ma peaksin ju pea ära lööma vastu posti. Aga nagu ma oleks nagu hinge. Eest vaatus, hinge. Ai, ma seda. Ja siis ma tähendasin, mul oli hundu. Ja siis mul on nüüd kas. Kohe näitan, see ei saa. Vaata, mul on nüüd kas. Tema nimi on nüüd. Ta on väga imelik. Ja ta on mingi müts ja siis mingi lips. Jah.
Ja ma kutsun tema nimiks Sir. Tuled nüüd või? Ja ma tulen. Ma tea, kus hund oleks huntu puhka, ma arvan. Mm-hmm. Igaveseks. Hundu, miks? Miks hundu? Ma tea, kas me nii palju videot sinuga? Sul on ka see ju videoasi olemas ju. Mis? See, kui sa saad ka ise videosi teha. Kuulge, mõtle ma kus siin ära. Miks? Sest ma tahtsin mingi mängu tõmmata. Ah, ma tahan nagu YouTube'iks saada. Ma tahan nagu suureks kasvada, siin ma teen YouTube'i. Mina hakkan varsti ka ju arvutis YouTube'i. Ja siin ma tulin sinuga ka. See meie nimi on. Mis meie nimi? Hendri esimene sõbra ka mängimine. Ja, väga hea. Mul on praegu isegi Hendri 1. Ta on praegu Hendri 1, ta tegi ainult 2 videot. Ja, see on tegelikult täna kolmas, mis ma nüüd teen. Me teeme pikka video. Ja, see teeb praegu palju seda kestnud. Ja siis vahepeal meie video katkes. Oppa, tund aega oleb teinud. Näed või. Oh, come on. Tund aega. Näita. Tund aega. Mille tundi, no? Tund. Oh my god. Tund. Oh my god. Mis on, kui see oleks nagu live stream? Oh, teeme 2 tundi või? Ära või? Aga me teeme, mis on mulla. Teeme ühte teist mängu ka, mis asja tahad. Me teeme mängu kohe. Te siis teeme ühe mängu natukene. Ka veel. Ja natukene. Ja. See on meil aeg see video lõpetada, siis ma pean veel YouTube'i püstitama, postitama tegelikult. Nüüd on ka selline. Selline mõnus. Aga selline ma ei ole. Mis on esimene video oli? Siis kui me... Tund aega oleme streami teinud. Nagu päris kaua. Hea ju, tund aega. Siin on üle... Mäletasin ma... Oota, mis kell me panime? Mäletasin, nagu me hakkasime esimene video. Oot. Mis kuradi fucking asi see on? Oot. Mine ära! Oi, nõi tausta... Aga nii, ma näitasin, kuidas ma vanasti nägin. Mul olid suksed tiivad. Jah. Yeah. Kõrgu tiivad. Ja siis mul on hundu ja siis mul on mingi rikas pruus. Jaa, tal on tegelikult päris palju neid. Kohe jõuan! Sata sul! Ja siis teeme ühte teist mänguga. Ja mis sa tahtsid öelda? Tal oli mingi... Ma ei tule nüüd meelde. See oli mingi teissugune kass ka vist. Või olnud? Ei olnud. Anud. Katrile oli sugune siga. Mul oli ühel sõbral. Ostis just ammu, väga ammu. Tagasi just... Me tegime jalutuskäigu ja siis saame 100%. Ei, 100 euri ju. Sul on ju 100 vaja. Mul on 100. Lähme... Mul on 100 ju. Ja, lähme kodusse minu kiires. Jep. Aga mis sa tahad? Ja Hendri oli sukkane... Nagu... Draakon. Ühte naljakab videod. Ainult ühte naljakab videod. Nagu Hendri ei mahnud selle möödrasmeister. Jah. Ja mul täiesti lääkas see... Mordormeister vist. Ja siis... Ja siis sinu ütlesid, ma olen paks, mis sa rääkisid. Jah, ma olen paks nagu mammut. Ja siis mina tuli... Kohe... Oota, vaata, teed! Sama! Meil on ju kiire! Kiire minu maja osta.
Su auto on räystä. Joo, auto. Mä vitsi otata. Auto. Mä pean omalle äissä vielä. Mä pean YouTubega postitama vielä. Jaa. Ja see nii nõme pikka aega. Palju siis käinud on? Okei. Tund ja 16 ja 44, 45, 46. Kõik on mängus? Ei, minu oh my god, see on ole ainult kaks veel. Varmine siin need lähed ära ka. Näe, siia. Siia. Nüüd! Õige aeg! Nüüd! Oota, vaata. Okei, nii, vaata. Lihtsalt seisa siin, vaata nagu ma ostan. 1, 2, 3 ja siis ostud! Proomi selle auto raha. Oleme uue. Oot, palju selle raha on? 2,3. Läheme nüüd autoga natuke sõitma. Okei. Mul on ka see sama võim. Läheme teeme võistlus ka või? Jaa, teeme võistlus ka. Ainult üks võistlus. Ei, ära teeme võistlus. Lihtsalt... Sõjame lihtsalt ringi või? Võtame samad värvid. Õige värv on teil tegelikult kollane. Oota! Siis saab palju pappi selle ees. Ma olen nii asja. Pean ühes töökohas ära kõige. Ma olen... Kas sa lähme purkasa? Ei, ma olen siia poodi, vaata siia poodi. Meil läheb kaua aega siin pidi. Ma ostan ühe auto veel ära. Me tõusime üle, siis meie seljad valutavad. Ma kohe ostan ühe lemmiku auto omal ära, mis maksis üle 300 tegelikult. Henri, palju sa laikse saab selles videos? Ma ei tea. 350 komba ma ostan. Kas selle 300 see? Või selle 300? Selle või? Ja. Või selle? Näita. Selle? See on 300? Kas see on kiire? Ma ei tea. Kumba ostan? Selle, selle või? Ja. Selle siin või? Okei, üks. Oda. 1, 2, 3. Oota, mida? See on see just. Aga ma olin näita ju. Äkki korraks nagu reset. Nagu leidsin, näe siin. Oga nii, vaatame kui kiire on see. Minu auto siin 300. Praegu mu kui... Ei, no väga tore. Me peame lõpetama. Sorry. Tšau siis. Lefti nüüd. Lähme nüüd teise mingu. Me video läheb kestab nii kaua. Lefti siis. Ma arvan, mu telefoni enam ei kannata. Kas su video kannatab? Video kannatab. Midagi head videot. Mingit head mängu, mitte videot. Mängime seda. See on parkuur või? Ok. Sa pead nagu viskama pallitisi pähe neile mehedele. Ja see on lahe nagu start. Sa alustad nagu, sa pead nagu, sa oled riida ka siin vahetada mul päris. Ma ei mul. Juba. Kohe me aitan ennast. Kus sa oled? Mis tiimis oled? Ma ei tea, punase. Siis tulla punase juurde, me peame kakkelema. Pürgele, ma viskan. Ma olen esimene level. Okei, tule siia. Tere, Endri! Vaata mind musklid. Ma olen palju treeninud. Oota, ma ei saa näha, Anja.
Mul ei ole. Ole ma aitan. Ära tapa. Lõpeta. Miks? Lõpeta. Minu? Ei, see tüüp. Miks ta austab mind? Ma ei tea. See on mu bro. Vaata. Oda. Mis timm sa oled? Sinine. Nüüd on sinine. Ma on punane. Oda mäng alkas. Tere. Oda mäng alkas. Kas mäng alkas? Oh, nüüd. Nüüd ma hakkab. Oh, nüüd viska pallikisi. See pihta. Nii kiiresti, kui suutad ära. Palli, see on nagu tats panna, kui see toimub. Kui nende pallid ei pihta ei minna. Ma kaardan siin. Aga mul ei ole seda. Seda. Mis selle ei ole? Võtte pallid, kes on nagu näed ühte palli, siis mine. Ai, mis on? Võtta! Ma surnud. Võtta üks palli, vaata! Ära mees, see tohid selle juurde, mille selle punnes on. Otsa tegid ühele ära. Ükskord, ma ei oskanud ka seda mängida. Ma ei oskanud ka seda. Kui startisin, ma endasin. See on väga raske. Fuck. Surnud ära. Tüüp hüppas mu peale lihtsalt. Neli rahvast on alles, kes arvab, kes võidab. Ei, ma tulen punast poole peale. Oho. Tere. Selad. Aga või. Tere. Võtan ta sõbra istu või? Ei. Võtan ikka. Miks? 2-2-2. Piiki ei. Just. Vaata mu musklid. Nüüd saab teha. Vaata. Keera. Joo. Wow. Mis su näoga juhtus? Mis su näoga? Aja, minu keegi lihtsalt lõi seda kõvasti. Aga see on lihtsalt nagu koe nägu, nagu ma sain seda osta. Tahan mängu. Kohe algab, rannmaa. Tahan mängu. Mitte ringi veel teeme? Üks veel, see ja üks ring. Kaua video. Ja vaatab troppina selle likesida. Jaa. Peata lihtsalt meie. Siis te ühtegi likesi videod. Siis me ei tee enam. Me ei tee ühtegi. Alt mina ei tee. Seda. Aa, mul on siin ennekki. Mul on ikka punane. Tun. Selku annab tuntun. Tšuu. Võtta pallike siit! Anu! Fuck! See on väga enne. Mul on ikka veel olis. Sinine! Sinine pool on nüüd. Miks ma trenni ei saa teha? Oh, come on! Ma olen ka surma. Aga lõpetame siin video ära! Okei! Oda, tule siia, me peame! Oda, kus sa oled? Tule siia! Nüüd pall on siin! Kus sa oled? Nüüd pall, võtta see pall! Ma ei saa! Ma tahaks nüüd palli järgi! Oda, ma näen üles, et kus jõudse. Oh, ma lihtsin siin, oh, nii. Lähme, viihutus. Joi!
oota. Aitäh, te vaatasite seda. Aitäh, te vaatasite seda videot. Trapige likesi. Ja trapige Hendrik ka ja mind ka. Aga mitte seda poissi. Mitte poissi. Ainult Hendrik ja mind. Et taiga! Tchau.